Tini chini oro Pitra Moyal tei Kwthar Pitra tei Rayok Khumbilung Moyal tingta moyalwi Hoda Gati Tirtho chwng tini Hangrai Ter songsa laijak. O Hangrai Ter songsa laimani sobao puila sobhapoti ani loge Panchai song, teibo chini guru bwsai ha hodani wngwi advisor tei chini moyal wngwi advisor guru gwnang Bichitra Mohan Jamatia, teibo chini guru bwsaino o moyalni lenglajak Panchai Sujan Kanto Jamatia Mahasoi. Boni pore chini ha hodani lenglajak chwngno phwrwngwi phunugwi toi phainai lenglajak okra mwchang Khonjon Podo Jamatia Mahasoi. Taibo chini ha hodani wngwino auditor gorom gwnang Prem Susi Jamatia Mahasoi. Taibo chini ha hodani wngwino Dormo committee ni wngwi cashier borom gwnang Surjo Kumar Jamatia Mahasoi, teibo age moyalo twi dului twi tharwi kwdwkma phwrwngwi phainai tini oroni uposthit sokphaijago mwchang Konishto Mohan Jamatia tei Bishnu Hari Jamatia Mahasoi, teibo khobor kaham. Chwng hai hai ma phikha Kalyanpur moyalni wngwi kaisa chini nograi Basoilo Kumar Jamatia Mahasoi, teibo tin moyalni wngwi jara phainai oro tinini o Hangrai Tero soba phai manjak phainai chokdri song. Jotono no ang ani kha kwchang bai khulumwi narwgwi tinini o sobano kisisa chengsa rwjagano. Pore teibo chini sai ulo kok kaham kaham chwngno phwrwngtwi phainai, phunuktwi phainai borokni proti chwng kok kaham kaham khna laibai janai. Tini teibo ang koboknai jara tinini o tirthogo buma thwijaknai, bupha thwijaknai, bwsa thwijaknai borokno borokni phola kwthar kaham tongthok hai hwnwi tinini dino bisorjon rwni phaijanai, oti kosto tei tei phai sokphaijanai borokbo tinini dino kaham kwrwng khlaino tirthono mwchang rwgwi nijini samungno pairwi hai haino kwchwng khe kwthar khe nogo phirokni wngbai jalang thung hai hwnwi kobogwi. Ar teibo bosor bosor chini o Hoda Gati tirthono kwchwng khe swnagwi tisalaijanai, kwchwng khlailaijanai, jotoni sahajyo, jotoni chubamung, jotoni naimung baino chwng omo kwthar kaham khe tisalaibaijani koimung narwgwi tinini sobao kisa kok sawi ang bwswk saino ani kokno mwthakha ebong o sobano chengsa rwjakha, jotono khulumbaijak, Joy Baba Goria. Sokphaijak chini Jamatia Hodani upodesta Bichitra Mohan Mahasoi tei Jamatia Hodano dirgho din chalawi tisawi tak porjonto kha bai bukhuk bai tongwi manliya. Jesano hamjakma bai, bosano hamjakma bai, tei kono hing tong da chini ani dada takhuk okra, da kono bodo okra, lenajak. Teibo chini Jamatia Hodani auditor, Prem Suji Jamatia Mahasoi, teibo tini jotto oro phaiwi tini nograi kotor hisabe kale Kalyanpurni Panchai Basoloi Kumar Jamatia Mahasoi. Jotto tini oro phai sokphaijak tei phainai tei otit bisong khlai laiwi, tirthono dan khlaiwi, baikhe khainai, baikhe sonai, botono toitho khlai lainai. Jotono kaham kwrwng khe phirok laibaijanai. Ang jotoni khani khulum rwui tini ani se ulo sanai, teisa se tirtho toithono khlaiwi, otit bisong khaiwi kok rok sanai. Ani se kusu kok saphi bini tongnai. Jotono kaham kwrwng khlaiwi tinini ani punarasi jati rokno jotono khani khulum rwui joto kaham kwrwng khlai. Taklai bisi tei khali hanai. Khali se se bari kichok kotor khlainai bangwi chwng ha hodani nirdesh bai hani khulum rwui ese kok sawi tinini sonde hinani kok khulum beka jotono khulumbai. Hoda chwng oro nirok moyal kaithani tirthono kaham khe khlai di hai hwnwi tirtho sanai kwlang thangma bai. Chwng bono kaham khe khlai lainai. Bini tei oro tini buma bupha kiba bwsa bwtwi thwi thangnai rokni dan dormo khlainai rokno bo ang koijago, nirok tini je dan dormo kaham kwrwng khe khlai thangni wngwi langthung. Hwnkhe khwna ai khe ni chwng tini twi tukuwi jani ja dan dormo rok khlai lai i kwchang kwchang khe phirok thanglai nw khe ta oro age khe tito thangkha hwnkhe nw ma bari sibari dorson ma khlai khe hwnkhe tabuk chini ma bari ore sibari bo tongo hwnkhe aro dan dormo khlai twi tuku kase phaikha hwnkhe nw loge loge nw chwng tini oro Shiv mondir o dorson khlai thanglai bai janai. Hwnkhe tak chini mela no bo chwng kaham khe chalok thanglainai hai nw sawi ang jotono hai khulumphigwi ani kok kisa samano oro pore kha jotono khulumbai jakha. Joi Baba Goria.